Middle Mingsel YouTube channel asige maikaidagi Mayamu bikas NBS na ikong no na taram noksel Mayangi mafamdo kudol tamjana bagidamakta nga sisu ngarang hapsak hibawari POLLOIDA FATTABAGI MAHEI hairibadugi ani suba amadi aroi basaruk adu puduna laksari Wari si kari oirak pa haibadu hauksik mayam punna amukta minarasi Lembana Sanaray nangdi sida kaydawramiwa Shanarayna Ita thoibina singju sa sidana lakpani Lembana Aingondaga kemta hairamba natina Ini ay khoi gisu singju do kharayamna bibiro Khoi mu mapukningda maro loni Kadaidagi paktaba mayam sina mu haisilaysibo Ini ay khoi su singju do kharayamna piu kaina Thibong jaw singsida Masigi khamba haiba gada sina adum laydoini Mirak narakka khangloi Nasaide ayna mangonda manna muna yengse Wakal tapoti Ingit ka tsanadi magi mafamda Lembana Shanaraya Noi singjudugu yaradro Kompakshi mapulap labiru haibro Shanarayna Yaranida Kona amuk saminarasi Kambana Thoibia Adudi ay koi muksalagi Thoibina Hoi Kambana siyal acho ibadu puthwara ke taubaga Koi muna Yare itaho ay piragi Nanauna Siyal yaurok trabro Nupi una laklaga Adusu taptang ay sathuoga Kamba ika iduna mama idu laythui Siyal suramdabaduda Koi mu sauning banadi loirabani Nanaw imi usitaba mawong mataududa Sanaray liembaga mamit kanay Kambabu shop na basin baduda May pakli haidana Koi mu siyal piramlaga Kambabu lenggondo na lakli Kambawa langa matanghangdi Ika iba na mamahidong ang sangang sili Koi mu kambagi mawongdo kangbadagi Wari haudorakli Pagi tauraga Koi mu na Itaw Ngasay singjudo haubra niya Kambana Hawi Nang nakarigino sadriba Koi mu na Shanarido Makuso hamdi singju kutoto ubada niya Ay di pukka matangmag haulaba Aduin Kambana Ay subab oirudri Nang aingonda sirol tauro uyadro Koi mu na Tauni Nang ay gimit marol pau kangdaba nang na Kambana Itaw Nang siyaldo ay yumda hanjan biragi Ay koi da sangu silao Koi muna As itaw Nang adumay na kaladi niya Ibani tinaragumsi Nang iwabada ay layri Ay iwabada su nang layri Matungda adumay na haidagumsi ko Pare Nang suyum yaw resang horo Horel ay koi gi taroy tongdoy ni Ay sak hangakani Ay ngayram ko Ashomda na Shanarayga thoibiga punna lakmi na bada Lembana Shanaraya Thoibido ay koi tau thoin mana wamata haining mali niya Shanarayna Hoy haining bado budi masada hayaw ba na pay Ita Nang lampak sidang ihag wari sanaw ko Ay koi swayda laygi Thohin ba na Thoibia Nang aybu la na kalambayay Ado ay na Shanarayda hay kibawado Panihamdi ko iri Nangi uibo wafamsu nangi na sildagi taba pami Thoibina Thohin ba ay kalakigi Pare dudi ay amukshalagi Asum na thoibi Sanaray ga lambida lakpada Sanaray na Kay hainakragya Thoibina Ay kalakigi hayrambani Ado ay gidi kambalayri Nang na hayeng kara yabang amloy lembada haybiko Ay na wafamsa masada hayram sirani di kanbani Ado mibu ikaiba pibadi ay sunungayti haydana niya Wat haydok lambani Shanarayna Singju sabagi siyal pauba puthoklaga piba ngamdaba nupaduda Nang nanungsirini tawrido Ita nang hayengway yamwani ko Thoibina As yare to osita Mibu sungwaraga laygadro Tanbu tandradi suba bukaladi Kaysunati nungayba haybasi Aduga nungsiba siya Mafamsay sade hongtokpa yaba sunati Ita su lembaga toknaro Siyal paiba nupa maghangnaro haydana Ay nasilakladi yaba ngamgadro Tamoydagi paurak panungsibadi Siyal na layba kakyaro Shanarayna Nanggi pa nabahay kibani Sira nang nayaningdradi kaysukaydi Kambagi maramdagi niya Nang ay busula na kalaban na tro Pare ay nga sidagi nangga amuk hanatinararo Ay tsale Way siya hayram laga Shanarayna thoibibu huntok lam laga chenki Thoibi na ngay ko haybaga tada kay Asyom na na lemba na nao Thoihen ba lay haurabada Lemba na Itaw Nang asay tawrido matungda tawgano ko Kamana singju sabagi siyal pinabawa lambada
nang namuk wajau nganguridubo nanauna shumlaknabanida mabu hanthana khanbai wa natida lembana nangi laknabado matang yam sadi asumna thohenba halaklaga magi kada sangki pamungduda longni hiplaga wakhal khalli thoibigi mapukningda aibu pamde yaningdi haibadi aishu khangi sapchana khangi aishu thamadi pharakli mana yarakpa ngaina laire isi masigi lamja saramasya jin maram oiraga aigi aningba apamada yamni yetpa haibadu oirakadori aina mahaise sizin naningde khanmani adubu yaroidori adudi ai kaidosige thoibibu aigi oidaba yadabani aina ningkhrabadi phangdabasu yaroi thoibibu aina pochiam tawduna phagani thohenbada singnarakpa amatta lemna tharoi asumna numittugi ahing nongyai matam aduda thoihenba amuba fishol sietuna thoibi hoige thongal tamna lakli mirak narak yenglaga makhoigi suri tafam maduda lai ahumlak singlare hairaga makhol thokanda khubak ahumlak khudoktuna lai khoiramba horai singliba lai ahumdugi mathakta machilna lai sol sonduna khubak na tare lak pop pop phui adumna lai khoirambadu loiraga thoibigi mayumdagi khonglei thuna hanne yenglamdana thoglakli mi tumna himna khiba matam oibana thohenbana tawribadu kanasu khanghau uhawbadi nati thohenba mai thongdo momo noklaga mayum mai kai tamna lakli ashomdana nongtholgi manglandani sakpham kairaba nupi amagi phibamda laklaga asumna hairari nangbo ngairakpa kumja masing yamlakli umangkolgi pathi kumthida lairiba aigi saru polangbu mapugi mingkai sonduna aigi thauram pangthoklaro asumna nupiduna kaptuna hairakliba wahaido taraga nongthol nupiduda karisu haida munna yengduna lairi masado khangpre khangna mikap khangthok thoklai famung mayaiduda famlaga mangkhiba mangdubu ningsingduna nongtholna asuk kuina laibas sigum mang amukta manglatri mari makhong samnadaba kanano haibasu khangdaba nupiduna aingonda hairamliba wadubu kaino ing aina umangkolda chatpasida hairamliba maphamduda chattuna yenglagi thawai amana aigi mateng wana ngairi haibasimadi isada phauribi ithilsina khangba ngamlei asumna ahingdusu haukri mathangi namitni ayuk nganta hogatlaga nongthol umangkol satnabagidamak sem sari khambana baba umangkol satoisibu kayam lubai laithok pangthok toi leige nongtholna thaina dagi hauna aina umang khudingi numit singum tare ni singu mabu hek ningba chali umang mafam tare chatkadabani ado hantakki chatliba umang sina aroibasu oire khambana baba numit tare nigi matamse sangmalli yumside ithanda kamaina laigadoribano nongthona nupa na tabadauna yumna lengdana lairamuko sathuk lamganu ingkolgi mana masing sing saiba kauni sumna nongthol machabu manam nambiram laga umangkol mai kai pangkhri nongthol na chatkibada ubada mema thoenbagi manak tamna laglaga nongthol sakhibadu tammi thoenba supanthaba tauda mapi maro loisilaga magi mama ibungogi manak tamna hathu sakhi ngai haki matung ibungogi manak yauraduna thoenba wari pumba tamli ibungona aina matam kuinadagi wana ngayakpa mitkupto yaurakle ngasidi thohenbana adumamton aikhoi khatonga karigidamang yengnabu oikribano haibadudi khanganbiu ibungona matamdo shaubana aibungo nangi layeng pathapse thamukti hairak khalli selmak tingaga toi aduga aina lakli sigi maramdi hayeng nongaijing numitki lai khoiramba amalai haidai ibungona hoikhura hayengi khayomse lakladi hanagi punsida hanjelakpa ngamani saubana yare khayomga lakpa lakpirano
Nang naigi sanupi lai nung sit lai bagi ngay hak lai talak na panataw ribay sanupi bu nang layeng biraga sel sumayam lautok padanatana nangonda pamlakta badagi potsiyam su tawsan biba ama ibu oiraga duk songlam sadaba ibungona kura na lai tingi maramda kari kangi aina kuragi sanupida potsiyam tawi hairi sigi kari kudam lai bagi amukta hayuni mibu hairi kaipa ani haibagi matagom tawbirakano chawbana kudam sangdam lai tabawada mibu ngammi haidana maral siga daba chawbanati yengutu ada nongtolge chanupiga na sangla ise matamduda nongtolsu lainaga loinaduna aigi imangda leplari aduga nongtolna itawna nupi masa sida tawramba akanba potsiyam kayado aina numit humni sangna layeng zaraga nupi macha sige hanagi punsida hanjin jaba ngamjari itaw ama iba ama oibagi lamchatto chatpi miyamgi thajaba mangba mina ki hangoina chatliba thajaba nongmagi manglakliba se itaw hoigomba puksel sengdaba laigi thauram tauba kharasina loina senthabani somna numittuda lai khoiramba lakpa mi kharasu imangda tin chichelamlaga hanki lainana aigi khajaida khupakna thaduna athiba khondada chaiduna satki numittudagi ai miyamgi oiba laigi thauram amatta khairakidi miyamata aingonda lai thauram taunaba lakladri numittudagi aina nongtholbu ikut pena khatkani haidana singlaga laklabani maigi hiram sida khut tharubadi yararoi masu khang haiba miyoi oibana aduna ikut pena thangna tillaga khatke khanna ngairakpani adubu ngasidi nongtholgi numit chure phari adudi nangsu chatlo mamtonsu nongtholna chatkiba lambida khongol lirukige somdana laimana sak thonglibi machanupi yengna thoibia ima ngasidi nangonda wa khara haige mama oibi singna macha ningolgidama kayam wajai haiba hayengwai nangna mama oiraklaba kanda khangani aikhoigi hanna yengbada kanasu laiba natti aduna ichana nungai yaifaba mafamda laikhibado ima pami somi amaromda nungsibasi selna laiba yade haiba imasu noigi matam kalakpa natti adubu miyoibadi selgi makha pon hinglibani sel yaudana sel laitana karibu tauba yadauribano khambado phati haiba natti pupang sudaba mama mapa masak khangdaba machasu oizarasanu ima yarage adui mathakta sel paiba mi sunatti nongtholna senyam paiba mo oiramlagadi amaromda phaba adu sunatti sira nangna naning thungdauribasi kaino munna khalu thoibina ima aina khambado lapthoe haidana khallasi maduda khambana aibu ahenba pambi ama oina ukhrani laimana pakhang laisabi oiringai matamda afaba nungaiba yai fagadaba yenghauba thihauba haisidi mi khuding maki machatni sida ahenba pamba pamdaba amamuk laite khalli isa isagi apambani nangna magidama khalliba adumna mana nangbu nungaina thambiraklabadi phai madugi ona tainabada thoklaklabadi nang yam wagani munna khallu haujiksu matam lairi sumna matamdi haujin khibana nongthil wairam matam yauksilakpada leptana lakpana nongthol umang yaurakli ngarang magi mamangda ukhiba mafamdu hana chattuna yengli nongtholna mangda taklam khiba mafamdudi sumlese adubu phare ngasigidi aisu mafamsida pothaduna lairagi hayeng ayuk anganbada oina nopiduna hairamliba thabakto pangthokpiragi sumna nongtholna akoibada leptuna yenglingai laimi thanduna nongtholna chatkhiba maikai yengna khonglai thuna inarakhiba ibungu upanbi amagi marumda lumduna tanja yengna lairambadagi khongthang tapna thangduna sangsilakle hairaga nongtholgi puksiapta hangduna hanjin thinjalli nongthol wakhal amatta oirudri mahagi punsida kari oirakani kari thoglakani haiba nomata laimi thanduna yenglubasu laiti masada mibu fatna khanba laitabana
isam samna hingzaba miyoy oirubana nongmata ibungona mangonda asumna tawrakkani mangda fawba mangludi nongthol mapira sena masadu turoi ngamloi ibungoda mamik adu yenglamlaga laimaidu upsinduna takri ibungona warau yade ko itaw marup na marup hali haibado ngasidi aingonda thoklare nangna sumata mamada aibu kanbiramladi ngasigi thabdokse thoklamdabasu yai haujikti aigi ningba thongla nungaina lairamlenda lairako waise hairaga ibungo khakna nokli machilda lamten sinnaba mahaido solaga mayum maikai pangkri matamduda akanba nonglai nungsit amagi saklo lauduna umang lairimbi saphonglagli laimaidu upsinduna lairiba nongtholbu matambakta mon khangna handuna nungsina yengli shokliba mafamduda lairimbidugi khutsana thiengbada nongtholgi asokon famsingdo tapna oisilai ashomdana thohenba magi phamang aduda mamit uisanduna machilda laisol sonduna thawai mi singduna sanari adumna tawrakpada thoibi hiptuna lairambado wakhalda maramisa sada thohenbagi wakhal khalai mathamoidasu thohenbabu nungsiba kaya phaurakli mitkuptuda thohenba uningba phaurakladuna hiplambadagi haugalak mangolda lairiba mama yengna thoibina ima ai ita sanare hoida satluge koira oi laimana masibu ngahorab sala nanghoroi dongna sien khrisibo wa haiba nanghaudene thoyenba somda uisela mama mitto khangpang pang thorai mai thongda akhaba minok amaga loinana nangumbi karisu laitabi nupi amana aina haiba wada yadaba yabro nahan khai yengbiduna lakpani hausikti aigi khuttagi nangbu kanana kanba ngambagi yengba taredana magi khamba haiba galaduna kaidau ngamdoiba waisi hairaga mathanta angaubugum nokli thangnaba kadagi yaimana yo ngauraga hippaga lairibado thohenmana nokpa tabada yaimana ai chaningdene nokega asumangda nokuro ngakpu thabasida langlakano thohenma noklambudu saplepi famungduda kakhatlaga hiptuna laikri somdana sanare fi saduna lairibado thoibi lakpu ubada kaude paithokduna magi tawfam thokpodu tawraga lai thoibina ita aila ise udrabro ngarang aina nangonda haini hairoi khangda kai kaino khara ngangkhramale aduidamak aingonda waraunuko aina la ise thohenmana haiba wado yaragedana haibi khrodana la ini sanare harau asengbairo ita adu airadi aisu sawa phare hausik hekta angang tharagana lampakta lairamoidana pauksen khrage nangi wado thohenbagi masado oina hairasi masana su nangna hairadi penjaredana la ochalasi shumna ngai haki matungda makhoi punna lampakta thengnaduna wari sanari lembaga sanareigana khara laptakna famli nanauna mathanta upan biyamagi makhada makhoina wari sanaribado loiba ngaina sangli thohenbana nangna ngasi yabirakpase ai haifam khangdana nungaiba phawi aigi wabu lumne laubibagidama nangbu nungaina punsigi inakta thangbani thoibi sumabukshel thuna hongki thohenbagi kallaba potchiamdugi mayaina ing tapna lairamba thoibido haujikti masagi sajatsu pura hongkri noktana thohenbada khupaknaga thadana wari sanaraga lairibado matang sana khoimusu khambo hoida lakpada lampak maya yaurakpada hek ururi khoimuna topna famduna lairiba nanaugi manak tamna laklaga hey tumsat ada tawri sibu kain mangla taibangla wakhala mukta tahalludana nanauna aibu tumsat kaina hey lempu kaiba manba minung sinabagi wari sanari ni kaino taibang nangna urisi khoimuna angakpani mapigi thamoisi sidabu ahinba pamdi hayabro nanauna mahausa sel pairadi nupisu inakta makhongna thongna lai haying ama inakta suru nairaga lei haidoni khoimuna yare nangsu sel paiba na tau mayam sida nangisu ama sillaga koyu yadro migi nupi angang unabada sangido yengba phajaba wale
Nanauna, sel paiba moiga pulledana paidaba aidi kanana yabiraktoribno. Nangna haigumdana, aibu moigi manai masendauna, ithau leitekai sanglei hongnadeda. Ngasidai nupi koidaba nangu oina pullasi. Mana manaba saktaminaba haiduni. Khoimuna, yare yare lehoro, ai nanga punba talli. Nanauna, as itau, fattaba taunuda. Nang kai chatoino, ai shulaki. Khoimuna, itau khambu hoidani. Laki dilao. Ado thohenbaga thoibiga sumaina unawedi haibe adeko. Masa masana haina jasano. Nigi nungairoi wadi hairoisi. Horen paraga puradi nang sai sari khango. Nahane nang aina muktang niet ke khalise kuirabani. Naku selu nang. Nanauna asa silause. Ai kashu haijero akan maga sarano. Ai punika aina sakta asiga. Asumna nanau hoimu makhoi ani kambo hoi tamna lagli. Mitkup kharagi matung kambo hoi de yauraktona. Nanauna kambadi mangol sida kaya nungaina tuminu yengwani. Khoimuna itao aing ranchat pro nungthel wairam sida ji khai tumi sibo hagolosi kuradi kai setkrage laibu udena khambana numitarit igi khongsatni hairammi lai khoiramba ama setki ta nangna karomde yamu khoimuna pairakpada yaureino pidasida phamusi khoimuna kura laitrabani ne tumbana ningtamlene ha ai khoidega lakti haisidi nangdi nungaina sethara lairameba khambana paba setki basya isiksi natradi tumbaga phangbaga ai adoitao nangna nanau purakpasya yam phari ai khoigi ingkolgi mana masing singsa ising khara sainaba nanauna kari aibo ising sa hendoiba thabak surage lakbaga chap manarene khoimuna aidi nangse khambo hoida thabak suhangi purakpani nang talladi chatro yare nanauna thabak pudi to wigi yaye ising saibu kayamwa ba thabakno ado noinina yeng leidoiro punna tawrsilao numisu tasilakadori khambana itau khuimo ai tum hogolakpagi moro asaba ma khangsa saningai ai singju lairoge kuiro noini ising sairamo asumna khamba hathu cycle do inthok laga singju laiba chatkri khoimuna ngai khuga haiba ngaudina lampakta loi singdo amuk thengna soidri tawrisi nanauna thu mama laksara sinida lause thaba haurasi nanga maibo matam lenba haikreibo khamba somda singju yonpham yaurappada thoibi thohen lemba sanari makhoi mari nok tana singju saram libadu ubada angakpa phawi sanari khamba singju laige hairo kayagi laidoino selwa lasu aikhoi pibige ngasidi ita thoibiga thohenbaga ne khangnaba numisida harauba phongdokpu oina nangi singjugi seldo aikhoi pibirage khamba wa mata khumda thoibida munne yengi hoibisu karemnaba mit yengna khambada pairakna noktuni yenglakli khamba thamoidi adukki mati kaiba haibado mitkupsida oikri mapi irasen singjudo lauraga tuminna cycle do thaboraga mayum tamna lakli to laba singjudo magi saru khara kotharaga umorok ahum makhutna porak libado naisilaga hoimai haida khai singjudo sari khoimuna naw mami singdo yengnai nanauna kaino nupa nang tawridubo nangbu sirani nabukta sagot patari khambana kaishu tawroita noi safam tukpaso khoimuna singjudo munge tawbada khambana itaw aina sari sidane huntuknaba tawgono ai pamna sari sinai ai kaishu tawroi pakatkano asumna anido singju saboi sadabo hamba ubada makhoi ani oina mabuk saugalakpagum phawi mitkup kharagi matungda khamba mabukto saglaktuna isingdo loina thaksili umoroki mai saduni hensilakpana laimaida tharo maro olaga khangli khoimuna asi thongi haibasi lawde baitawna nang sidibako kari yenglige tumsat nangbo chalo langthrai mana khare helo nanaw ingau khai ingkolgi akoibada sangduna ko yengi mana ama heklaga puraktuna khoimuda pirai khoimuna nauda mamit paini yenglaga lukhamdu khupakna thajili shono siria muktrubi manasi pijaraga hatoklage hairibra nanauna aidi langthrai masaksu khangna khoimuna adu ngasaina haibe yadro ai heugise nang oina putharakani kongsia somna khoimuna langthrai manadu heklaga purakle hairaga khambada maya kathok halaga injilli nanauna sirani nangsu sanda sajik pijabugum khoimuna umorokto ahum neosa haipa sarakano chalo ising khara puthoroso
Nanaw hatu-hatu setkraga shumahangda lairiba ising yauba patrada purakduna koimugi mamangda thammi. Koimuna hegada ising thaknaba haibanine. Aidi pelabane. Yari to nang itawse humai khara humbiramo. Ai oina pujaragi isingdo. Shumna koimu nanaw sangduna khambabu fanaba hotnabadagi masadu khara ingtharakduna tumin laikri. Khambabu magi kada mataw ani sangduna thangsilli hairaga phamungduda hiphalli. Koimuna itaw numita silagli nangsu halakti hairamani nang yumda hallo nang na satkibadane ai khoi yumda sanglaga imada ai khamba hoida liklani haibiramo itaw aduga ngasi khambana tawriba mongse nang kanamtada haibiyaroiko nanauna hoi ai bu ngawbra kaino kanada hairudorino adu ai selage itaw taw khamba ai seleko Shumna koimuna sak ising thongduna matawbu sak pisanaba sakhunggi phaklang lairibaduda ngatharaga phamalli koimuna itaw sampusiga saksiga khara sasi ailaki khambana itaw ai saningdrida nangsu hannaba tawro imana ngairamani koimuna itaw ai nangida ngasidi leadabani aibu nungsiradi saksi khara saukoidorage khambana nungsiba aigi iphamdati yeknabani masagi soidra loire khannaraba matamsida thamoi sengluba midi angaubaga pangkakni itawna aibu nungsiribado nongmadi aibu kaukhiba yai koimuna itaw adumna khangano mi haisidi saksu khenabagi matung inna wakallon sumanadi thamoi su khenai nataw thajaw khambana thasabadura ngasidi aibu maisalakta langsinbiramle itaw nungsibase selda leiramli aina thoihenbadawna sel pairamlabadi thoibinasu aibu mirailamloi ngasidi aigi thamoisi puba ngamda wari ai hiningbasu phaudri koimuna itaw nang khura nungtholgisu khallo khurana nangidamak kai phau kathuiba khanglakpadane khuradagi hena nungsiba misak amata leiraktabasu yai sakse khara sasi ningai tawranusi angang masadawna Shumdana nongthol ngasaidagi upanbi amagi makhongda yata aduna lairibado mikap thoglakpada lairembiduna manakta nganthoiduna lairambadu ubada angakpaga loinana makhut lonaduna khurami nongtholna umang lairembi ma nachana lairibasibu lairamle lairai pakta oirabra aibu taibang kumai yawanbiko aina laikhidaba oirabadi aigi sanipa kanana yengsanbigani Lairembiduna nangna lairibase umangkolni lairamlen natteni ipari nangbu sirubadagi imana nangbu kanbikhibani nongthol puksiapta paiduna ikhengta ibraiduna yengi masada suk apal laitabadu ubada lairembigi makhong sukna khurumduna kapli nongtholna angakpana thallaba imagi matik mayaina nachabu thaujanbiduna mapuk ama pokpiri lairembiduna yare haugaloi pari nangna umang tarit ki khongsat chattuna umang khudingi numit tarit ni laiduna laining parai sietna lairembi kayabun ningsabadi karigi lemna mangani amai selon setlabasu ngasi phaubada migi mangnaba thabaksu amata tawraktri Laitin fattabasu loinariwa tauda singu mabu thamoi sengna ningzabadi karigi singu aikhoina uroidawribano aigi umangkol sida aibu ira thauniba laklaga iparina karigi awa maisa langloni fattaba midi kaidaunungda kalloi ngak sendoi sulaite afaba midi ngak sembigani Fana awaba tarak labasu makhoigi damak singu oiba aikhoina lepli haibase kauganu koi pari asumna nongthol miyoi pokta pok labasu laina sanba mapok ama oirubana mana awaba tarakpada umang lairembina kanbiki thamoi singba laining pare setpa mingonda kaizadaba midi matungda singu laina ngak senduna lairi haiba nongthol na mayek sengna takli mathangi namitni me mana nangi pause tabada adukki matik nungaiba haibadu oire hausikti nongthol si khrabanina lehauriba haurakam khangdaba khambase ot khaiba yare hai
Ibungon santhung mapada soirengi khudombise horel ahing nongyaida pomjellu madugi makha tabadi aina thokpa taurage shomdana koimuna itao nangsu phajana leiramuko natta wakhal khanjilamganu aishu matam kharadi abuk hoide leirakpa yai khambana hoi tao haujik satladoribra koimuna haujik satladoini Somna koimu set krabada khamba makuk marui sau khai mangolgi khong tendo da nga thaduna famlaga lei khamba mapukningda khalli isibu kanano aibu pokpa imadi lai khidre hairaga karigi imagi sakpham ama fauba mangol sida thetriba imagi mingsu babana nongmata haidi hanglaba suwa thaidoklaga khummi astawfuma mata khangdeda Pabagi laigi lairik to parukhi natradi aigi wakhal se puba ngamsilaktre shumna khamba nongtholgi to na lairiba laigi lairik thamliba kadu tamna lai lairik singno mathang yengli lairik mayam dugi marakta punsi wari haidana thaba lairik ama thengnari bodu loktorak laga hangtok tu na paba horai lairik to laigi lairik ti oiramdi Nongthol na matau karam na khamba phangjakhiba amadi khambagi hangtakta thokhiba machil manau khatna khiba thaudo khambagi damak nongthol na kayam khanjai nungsi haibana singba lairik tu da mayeng eiramli somna ngai haki matungda lairik to paba loirakpada khamba mapukning khara nungsiraga laibani hena mapukning nautaraktuna nupana tabagom o khongkhai mapabu ningsingduna kapli Khambana Shumi Itao koimuna haikiba wado Babana aigidamak kadai pauba katui haiba Kanglaka matamda Bababu adoki mating nungsirakani haikibado Asiengba nungsibadi kathokpani haibasi Aigi babana aingona mayek na tabli Ai kaktagi oiningba nungsibadi kalakpani mihaubani Kathokpana nungsibagi magul heli Maramdi Aigi oiningdaba nungsibabu kanana laiki kathokpa haibasida aigi punsigi nunghaiba pumba thadoktuna nungsijaba misak aduki mafamda magi nungaibana aigisu nungaibani kanna hinglibani aikhoi babana ai nungsiramdrabadi nupi thirambasu yai magi punsi macha aigidamak khanduna nupi thida kai aibu apokwa machagum senabituna lagli Ashumna aisu pentuktuna ngasidagi nungaita wakhalse thadoklaga babu matau karamna nungaina thamsige haibaromda wakhalse khallagi thoibisu mana nungairani khanna chatkiba mafamaduda nungaina laiba oirasanu mi amana mirai biraga aiba nungsijaba lairiba misak singsigi khandana nungsibiraktabadugi khallaga sigiyadana khanbadi yamna lanba wakhal oiramlei baba halaktringai sida lairiba lagi lairik singse ahing tumdana paduna lairagi honaba kallabadi mi oi tallabadi minai oibani tattana babana aigi famda haikibado aina kayam honaba kalli haibado babada thabak noina ullagi penasina baba halaklaga khongba tamallagi Malemgi mafam khudingmakta amaiba maisaugi mingthol fangdana tokloi miyam na masak khangnaba ahaiba amaiba ama aisoidana oigani laining thau ipana aibu thausan biba oirasano shumna khamba masana masagi nungaitaba phatha jaraga lana salam dauraba masagi punsibu masana semdoksaduna afaba lambida khong thangzilagaidana sap yongna lepki Upanbi kaktana mapung maray parakpada hongtok hongsin yadabagi wani Adabu taibang miyoybagi wakhalondi semdok semjin yai haiba khambagi maung na utli Khamba imungi sairiba singdo sit nana tasil komjinduna wai taithokli hairaga iru maithazaduna saray paijom angawa sietuna lining thawkada sanglaklaga mingkrup thaduna koiru thawmai thali Manakta sularte nama thalaga thammi laigi lairik laiba kaduda sanglaga mana ahanba thengnaram kiba lairik to puduna thoraklaga laimangduda fidama thaduna famtharai khambana lairik sigi mamingdi
laimit pangba laining thaugi mingkhairol haiba adudi lairiksi hangduna paba hauragi laining thau naparibu thauksan biuko wai si hairaga lairik tu da laibag ahum lakatli lairik tu hangtok tu na paba haurakli asum na matam di haujin khibana ya sanglakwa matam oi khiba khangaudi umangkol da nongthol na machil da soli aigi manglan da lakhi thawai nangi thauram pang dawba laibana umang lairimbi imabu ningmangam da lairi laklo thoglaklo saphonglaklo nangi na thau nangam pang thoknaba silam sintha pumbai phamda takpiraro shumne hek haibaga yai fabigi thawai nongtholgi mangda leplari thawai aduna nungsida amai silon chatpa kathok patana nasaruk oiduna laklaba aduda sunattana aigi piklibe isabu nangi punsi kathoktuna nacha sakna yokpirakpagi mahaidi aigi isagi hangtakta nungayay panapanba oyuko yoksarubagi mahayanba haibado oisaro nongthona nangi punsi su yay paba nungayba mapok amada poktuna nungayay panapaluko adumakti oire haibabu nangi saru palang kuiraklaba oibana aina thiba phangdre yai phabina pathi komthi sigi mayai oirap tauba mafam sigi lainungda laibani hayeng nangna khungat piduna aigi thauram mapung phana pangthokpira uko somna hairam laga thawai do mangkhri nongtholna yai phabi namana sa kaina rabasu isa khambagi damak ai lairi aina laimi thanduna yenglubada nangbu kanano haiba khangba ngamki nangdi wana sahi kayase aibu ngairamliba oireko somdana thohenbana ima nang satke haibra aisalu haibra matamdi kuiselaktre memana asadogi bawa oina tauradana aisaluge se sambalgi ahoba jaga ama lairiba se maside lichellaga kok phumara loire somna matamdi hausin khibana barogi pungpham yauraklabada mema sambaldu lichilak santhong mapa tamna lagli nongtholgi yummadugi makona pairakliba haijrang masaduna laipak to tawthoklaga kasa pattabagi khudombido phumsillamlaga mayum tamna satki mitkup kharagi matung kasagi khudombido maina tomna sakhalakli utki mapai onduna hudaktuda lainungduda mangki ibungosu magi lai sanapam kada kongrai sanapamduna matam sapsare khanna machilda kasa thajin bagi phatraba tamthiraba lai soldo sonba horai adom leptana solakpada tapna machil maraido phasilakpugum tawi adumna taurakpada lai sondo mafung phana sonma ngamda machildo faidektuna khonjel thu yakhidri ibungo angak pagaloina na famlambadagi fuk haugalakle hairaga sagel Mingsel do thaumai manakta pusannuna yengbada machil do faijai singlaga lairamlibado ubada Mingsel do laktana langlaga thugai asaubuga loina na kanna lauri laujai haibagi wani khonjel di karimata thokidri somdana thoyenba memadi wakhal nungaina ngasi ahing sida kamba kasa fattabana namlaga hatlagani kanna magi kada sangduna tumnakri kamba mamit nang sangrangkai lairik tupu thawai yauna shokthaba laitana pari santhong pumai lepa laining tau sana mahina kambabu athoiba miwo yama oi hallage khallaraduna thausan khibana kanana su kambada ayet papi bangam khidri asumna ahingdo leptana lairik to khanganaba hotnabada nong sungan khiba khangaudi no ngalakpada lairik to supaba mapung phana loisinba ngamli khamba lairik to mafam sana thamlamlaga machil maya sengdokpa loiraga imungi tawgadaba thabak singdo loisinjai ingkholgi napi hauriba singdo su setnana foidattuna luna nana thamli somdana thohenba khamba siramlagani khanna harau hogolaklaga ingkholgi amot akai loisilibado sumangdagi ubada mamit noiduna yengli thohenbana kaino ai khoi mamton sibu khamba hani kaino haikhraga kaudana tumkhrab salani ngarangse ai mada tamlukiki
Thohenba mamabu haudo kedana mamai on silakpaga imungdagi kaptuna thoglakliba ubada thohenbana kaidorima ayuksida kaptuna thoglakliba memana khochi engo sikpana suloire loi sidakre thohenba mamagi makhutu ubada akiba fawi makhut khusa singda wangna ising hangattuna pomli thohenbana ma nangi kapadu lairi khambado sibadi lairedana thabak tawraga ada lairi siengo aikhoi mamtondo yam haiba araiba amaiba natti kaini imana haikibadaine law mamton gi manakta chatnaba loisinaba tawsi sumna khamba thabak loiraga masa sengdoktuna sakhum sanglaktuna sak thongli khambana sak toklaga horel ahing tumdana athuba matamda khang hainaba lairik singse panaba hotnaragi laimit karamna pangani haiba kanglondudi khangli adaba lairik singse hana khangba loira hairakanda laining thawkada senglaga laimit uba ngambra yenglagi shumna mema thohenba ibungogi manakta lakpada ibungogi oiramliba phibamdu ubada hena ngakri memana nangi aduna kamaina lon phauna doriba nangbo yam hai dai khambado phajana hatlene ha khamba hatnaba sinaraga nangna nacheldo phaidek laga lairamle thabak kadi mai phajana pae ibungona sauna siemada mana hainingibada iraga memada pirakli memana ngarang ahing kasa thachinbagi laisol sonbada oikhiba phibamni laimit thanduna yenglabasu hausikti uba ngamdre matau karamno oirakliba phibamno haiba aisu khangba ngamdre aduna matam kharadi thabakse tauba ngamlaroi thohenbasu fattabagi thabakti yamna haibani mangonda oina taugesu tawhallu khamba hatbagi wadudi ibungo yare toklasi nang dauna isani pasi phaisai sing thokrabadi matu thibaga khangaroi nangdi hanurabani na sirasu yare aigidi sagai mutpa yaroi nangsu phaidek laga lehoro aisu satlage khutna haribase akhang ai kana laigi do thirokige ibungosu masigi wahaiduda mamit khana yengduna lewi asaubaga loinana somnana khamba saksaba to laga laigi oiba lairik singdo puthorak laga kauna faktuda famduna paba horei nakalama romdana sana reina lemba handakti noi supangna udre thabaka yamna sinarabro somnana thoibina thohenba unanaba sinbiyo haidana tak lairi lembana thohenbado lambida ngasai thengnabani mama naraga lei aduna matam kharadi punkhiroi se hairei nanausu khoimugi matung inaraga chatkri khoimugi mabu khoida phau thinmani haidana aisu ithanda mapal thokpa tantanane yungi thaba khara loisilaga leiri thoibido phajena hayo thohenba mama naba faraga main unaje hairak sanedana sanareina adungai khone khambadu kai satkrage masu udaba kuirena lembana khambado amaromdadi nungaitene munna khallurabadi mabu aikhoina hanthana usit hoidana tauba mawung matau kaya utkibaduna mapal thuglakpaga ikaira mali thoibiga thohenbagi warisu khangkhrabanina mathwai nungaitabadagi mapal thuglaktaba oirambasu yai sanareina hoi nangna haido yam sumi mioibagi punsisa khuba khunamni hainai khambagi punsise aikhoida thuklambasu nungairoi migi asoiba uragana khut thinduna nuknaruba aikhoisa afaba mini haibadi khak yaroi aisu khambada yam lankri mabu karimna khibasingdo nungairaktre manadi wamata khumda mamai non tharaga chatkibado lembana aduna sanarei aikhoisu angang amata natri aduna siguma thabakse nangsu tawgano matungda aisu tawraroi phare adudi nangsu sangkro aisu thabak khara lehawi loisilukigi sumna matamdi hausin khibana khambasu laigi oiba lairik singdo sani thangni khangda khai parakpana hausikti lairiba lairik singdo mapung phana paba loiri numittari ni hela phauba nongthol halaktrabaduda ahingi matamduda khamba laining thauka da mamit uisanduna laimit thanduna nongtholbu kaidawba yaurabage edana yengli khamba ahanba uisenbada karisu uba phanglamdi ngaihaki matungda mayek sengna nongtholna tauriba singda uba phangli ahanba umangkol chatpada thengna khiba khudong thiba saru polangbu lairol chanduna laithau pangthokiba
thau adu leibagi lining pare sathagadabada matam tinthakiba nongthol thangna thilliba misak tugi maramda amuk kupthani yengli madugi matung nongthol na lairol salliba thawai sibu kananu yengli haukiba yaifabigi wari amadi nongthol na khamba puduna lakhiba kupthana yenglaba matung mamitagi mapi tana pangthorakli machilda ima haidana nasul pikna sonjai khambana ima hantak mapok sigidi mitmangda uba pangkidrabasu lining thaugi thausandagi imagi saktam phaubadi laimitki matingdagi uba fangsari pabadi hangsit laklani hausikti pabagi yiknaba kanano masakangli masumana tawsaruba fattabagi mahaina lining thaugi saibi saitheng panglaraduna masigi marakta tohenbagi mamasu lining thaugi tena panduna makut naduna lairi pare aisu tumlaktaba koire potharukigi aingi pung ama tarakpa adwaida mamang thongdu kanna thilakli oirom tumtharamba haurakpaga khamba khangpre khangna hogalaklaga mamang thongdu hangtorakli to maina ibungo tada nongtholdi aigi sani pa sak sanaba yauruba chatkibani halakpada masadu kainum tauraga mayam sangnana phana punaba ngamda yumda puraktuna kamada thonglon silaga thamlamlibani kaduda leiba pochai sakhaiduna thongdo phakairaga senthornaba tahugi amukta thuna chatnaba tada nongtholdu kauthopiro ibungo khambana khadon pabadi laitho magi langphaida chatki hangsit halakani to maina adudi kamai tawni kulsida amaiba mata leibasu nati tada nattana ibungo nangbu kayamta khangdrabaro sigi hiramsida nangna hairadi khatongi mateng amukta pangbiyu nongan khrabadi isadu pattanungda thokibasu yai khaton khorumduna haijari nangna khangbo oiradi amukti isagi thawai kanbiyu ni ibungo khambana phare khaton ai laigi oiba polam khara lokthuk lokigi sumna khamba tomaiga loina duna lagli mitkup kharagi matung tomai hoide yauraktuna khambana khaton mapalda sum leibiyu kanamta sangbirakpa yadeko kunja nupana ha marak aduda lembasu yauri lemba khambana ngasi tawrakliba mawongsi ubada kham thengna angakpa haibadu oikri lemba mami laukthokduna khamba yengduna lei khamba loliba thongdo hangtoktuna sangki kaduda khong hek thangjin khibaga tomaigi machani padu khambada sauna nganglaga songselai khamba machilda laisol sonduna makhut khubaktuna inthokli songselakliba padu sapu kanna pai thoraklaga famungda longna tai adumna lairingai khamba machilda laisol sonduna nupadugi makhutto sana machugi thaurina phajinduna thamlare hairaga yalakliba paitu khawdudagi saiting khangdo puthoraklaga khucha marigi karakta yepchinkri upadugi manakta sangsilaga machilda laisol sonduna sangliba lai fattabagi thawaidu singthokli tomai machani pana adumna taurakpada saina fangbagum khonjel yakna laurakpada thawaidu mapa langda thoglakpa haurakpaga tomaigi machani pa adumna taurakpada saina phangbagom khonjel yakna laure hairaga thawaidu mapa langda thoglakpa haurakpaga khamba paitu khawdagi sapu ahingba macha ama puthoraklare hairaga thawaidu singthokli tomaigi machani pa mayadagi mushin muba maikhoi maniloi tawudu paithoraklaga sapudugi manungda changkri khambala machia sietuna sapudugi mathakta khomjillaga lang ahing mana sena tare lagyat cheli adumna khambana matam sangna laithau pangthokpa loiraga mapalda thoglakli khambana khaton hausikti karisu tawraroi pakhat piruranu ningthijena pothanbiro to maina khaton yam nungaire isa khambasu tada nongtholdagi tadana haiba sese yamdi khaton angamba khara katkeko khambana adumna tawbiganu khaton ai sialdi loba ngamjararoi khatolgi mating pangsaban khaton hojikti lai phatabagi thawaise makharom thangbala mangsida siren sanduna amuk hanna kunja singasida ngasigi thaudokse thoglaktanaba nongan ringasida pangthok horasi lai khoiramgadabagi chatnaba tawsi ai khoi khara
Sumna kambana tomaigi machani pabu matam sana kanbiduna kulgi yai fanaba tauba horaki ahingdo masu haukri nong na mapung pa nangalaklabada ngarang tomaigi machani pa kambana kanbiki nong tolgi machani haibada matiksai haidana kunjamiyam na kundu sara sankri laima toibi sanarai angakpa haibado oikri isam chamba malaga tauthorakliba thabak aduda kamba hayengdi mapa halaklani haibaduda thongalgi napi hauribadu sitnana sengdoktuna lairingai matamduda yaima kambana tauriba singdo yengduna lai mapukningda khalli yaimana aigi naw nong tholdi masa yoksabagi mai yale afaba pambidei palakpa uhaidi lemna mangdi mapugi khuyai yawi haibadu thoklari aigi sari natol sabigi saro oirubana fattabagi masa longduna sanapam khangdana lairi yai madumni yenglamlaga mamai onthokduna makhong thangi hek tawbaga makok ngauraktuna upsinduna tusalli kamba makolama tai haidana onthokluba matamdadi yai ma oiraga lairambaduda kamba sen silaglaga hugatpi yai mu mayum tamna purakpada mangolda famduna lairamba mema thohenba pakhatna yaimabu kauna faktudi hipalli khambana pabungsasi lambida wakhul tada lektharakpa thengnabadagi thinjarakpani thohenba ising thaduna mapabu laikatnari khudangi mihul yengbada mihuldusu tapna hulli thohenba mapabu yararoi haibagi matagum ima pabase yadaw mandri kallaba posyamamana matam koina masada iroina na lakpana hausikti masagi thawai mise mapal thuklaga lairi masigi maramda aidi khanghaibsu nati mema khamba yengna khamba nangi khanghaijabaduna amuktangdi nangi pabungsagi punsibu kanbiyo aina phalludabana aina machil manau yengnabo oinabo hotnabada kallaba pochiam tawkhibagi mahaini ngasidi aigi phatraba wakhallona khudingmak mang takba haibado oirakle khamba yai magi khudang mihuldo paiduna yengli kuitha khrabadi afaba oiraroi khanglakpadagi mayumda sienduna laigi oiba polam khara puraktuna yai magi mamangda lai khoiramnaba siam sari mamai awang onduna makokta kogi yettuna khubak ahumla khuduna laining thawang brelbu yai magi punsi kanbinabagidamak machilda lai sol sonduna laitainaba horai Mamitagi mapi sinthana yai magi punsibu thawni parai si namakhut lonaduna haijarak labada lining thawang brel na penbiduna khambana nizariba adumak pinabirami sumna lai khoirambadu loirakpada khambana ima saubia haujikti lining thawang brel na thawjanbiri karisu tawraroi ising asengba khara pibiyu aduga ngamu amu usin sinnaba tawsi masada lairiba potsi amasina phunga lairuda parai hannaba tawrasi asumna khambana wana sillang tawduna yai magi lai khoiramba loirakpada numisu mapung phana mamsinkri khambana isingse nongmada ahumlak pithakpiyo adudi ayamuk setlagi mema makhut lonaduna khambada khoromduna kapli khambana ima sobia adumna tawbino tahoidi masidi aigi tawfam thokpa ithawni thohenbana khamba aikhoi mai sana nang amadi khuratongi mafamda yam lankri masigi damak nang ngakpiu ko khambana ai kaisu khandeda thohenba aigi pabana su marok thamlam loi aikhoi imung manunggi miyoi ngaktani karigi yeknabagum khallunya sumna nomi su haukri mathangi namini nongthol lambi da lakpada khunja singna khambabu thagat wahai kaya hairakpudu tabada angakpa fauduna konglai thuna mayum tamna lakli thongalda nongthol halakpa ngaiduna lairamlibadu ubada nongthol mathamoida noksai khambana baba mai oktoksi saka loirabani baba laklaga chanabani haidana ngantana thonglabani nongthol thongalga langtrik langna lairamlibadu ubada ngakna yengli asum sangbada yumdo luna na lairambadu ubada nongtholna kari laiga tonglab no ne ngasi nang no oiram liba mong sibu ipadi manga chap manare khambana aikhoi pabasima aina honglam liba se
ꯐꯩꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯒ ꯃꯥꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯊꯣꯜ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯐꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯝꯂꯣ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ ꯈꯝꯕ ꯅꯣꯡꯊꯣꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯃꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯜꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦꯗꯤ ꯈꯟꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯇꯦꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯤꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯡꯎ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯋꯥꯠꯇꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯍꯩꯕꯁꯤ ꯄꯥꯝꯂꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯩꯌꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯟꯕꯨ ꯂꯥꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯨꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯍꯩꯕꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯄꯨꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯈꯝꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯨꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯆꯔꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯃ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯆꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯜꯅ ꯏꯆꯥ ꯐꯪꯖꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯏꯄꯥ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯈꯝꯕꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯅ ꯍꯤꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯜꯅ ꯇꯥꯗꯥ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯏꯆꯥ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯔ ꯐꯒꯠꯂꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯊꯣꯜꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯈꯝꯕꯅ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯅꯣꯡꯊꯣꯜ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯅꯇꯩꯃꯅ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯅꯥꯅꯠꯇꯦ ꯈꯟꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯈꯥꯔꯤꯕ ꯁꯝꯕꯜꯁꯦ ꯁꯤꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯣꯡꯊꯣꯜꯅ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯗ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯈꯣꯏꯈꯥ ꯂꯦꯟꯈꯥ ꯇꯥꯖꯔꯨꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯏꯇꯩꯃꯒ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯔꯨꯅꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯊꯣꯜꯗ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯜꯁꯨ ꯃꯇꯩꯃꯕꯨ ꯃꯔꯣꯝ ꯊꯝꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯍꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯊꯣꯜꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯁꯨ ꯐꯅꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯈꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯈꯤ ꯈꯝꯕꯗ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯁꯥꯅꯥꯔꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯈꯝꯕꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯇꯣꯞꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯅꯪꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯧꯀꯣ ꯈꯝꯕꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯈꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯝꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯈꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ
Matam kuirabagi tungda ibungosu nongthol da lale haijarabada nongthol na ibungo bungak piduna laining thaugi saibi saithingbu fanaba laitai na duna magi hanagi punsida hanjan mangamki asumna khambagi hangtakta fattaba maru fukna mutki nungai ay fanapan basungamki Matang asida wari si mapung panalo sinjari wari si tabiraba matungda mayam gimot kamenda fongdok piramo aroy boy na bikas NBS na mayambo ikok no na korum jari